võistlused käimas või ? Selle aasta esimene . Tundub soe olevat sul . Päris külm on ausalt öelda noh . Hommikul vaatasin kraadiklaasi , mingi 6 kraadi on sooja või ? Tere Eesti suvi . hea külma ilma või see kiire sõidu ilm on . Seda küll , autodele meeldib , see on see looduslik vesimetaan , nii et . Kuule , aga jälle siin Tartus siis , Räpina maantee alguses ja TRF 2023 oleme kohal . Auto valmis , telk valmis , aga kahjuks sponsori logo jätsin viimasele hetkele . Tahtsime siia kleepida . Pärast editime . Kleeps on olemas . ja editime videos , teeme ühe still frame'i . Ülihea mõte . Nii , still frame siia . ja nüüd on nii , kuidas ta peaks olema . meil oli siin kõigepealt küljes , ta tuli ära , panime asfaldi peale , Karl kraapis oma ratastega ära selle . sõitsin üle sealt , tuimalt . nii et kahjuks läks nii , aga järgmiseks korraks parandame ära , paneme ilusti Sulla värvitööd OÜ . Ja. Kellel endiselt on vaja värvida , praegu on juba õige aeg ka , vaat saab teha kõike . värvida ja puhastada . pesta tänavakive , mida iganes , vaadake järgi Facebookist . jep , kuule aga Audi on valmis , tuli ees , juba lasime korra soojaks ka , kõik tundub hea ja selline 40 minuti pärast saab umbes ajale siis esimesed tiirud teha . Konkurentide poole pärast vaatasime ka kõik üle . kõik vanad , mõni uus . üks uus , esimest korda , rääkisime korra juttu ka konkurendiga ja tuli täpselt meelde meie esimene aasta . see väga sündmusterohke siia sõita oli juba . seda aega ei taha enam ise meenutada . vot nii , ma ei tea , on veel midagi rääkida , ei ole vist . ei ole , vaatame sõita noh . vaatame sõita , et siis järgmine kaader juba , lähme esimest starti siis , davai . katkestame selle video siis korraks , teeme kähku lubatud loosi ära , võtame siis video urli , paneme random comment pikkerisse sisse , ma tegelikult panin juba siia , seesama url on . Are you human ? Get YouTube comments , 253 osalejat siis , aga noh , me ei tea vaata , sest et kas kõik on kõik kolm sammu ära täitnud . me ütlesime videos 2, aga sa kirjutasid 3 tegelikult siin näitisse , nii et . sa ütlesid suubi , ma ei pea noh . ma ei öelnud midagi , ma ütlesin 2 lihtsalt , mul läks meest ära . Anyway , davai , vaata nuppu nüüd , vaatame , paparaparpa , kes võidab . Karl Penu , 10-2 tuleb ära , vaatame , kas ta on meie seda ka laikinud või ? kanalid. Igas tuttavad kanalid on siin küll juba . on . ta peame . näe , on olemas . on olemas , no selge . Karl Penu , palju õnne sulle . võitsid siin Core Pro Starter Packi . terve kasti teha , küll ära kasutanud vist juba . ma ei teagi , kus see on . ei , see on siin . näe , kõik kraam on siin olemas , kõik , mis lubatud . väga hea , kõik on alles . siis hit us up ja võta ühendust . Lähme sõitudega edasi või ? Lähme sõitudega edasi , lähme uuesti tagasi sõitma , lähme uuesti tagasi Tartusse nüüd . nii , hooaja esimene võistluspunkti peale siis . esimene missioon , proovime nii hästi sõita , kui tuleb . reaktsiooni väga ei hakka harjutama . proovime käigud sisse saada , õigel ajal ära vahetada . jälgime shift light'i , teeme korraliku kvalifikatsioonisõidu ja proovime saada ikka oma klassi kvalivõidu kätte , see on põhiline . nii et anname kuuma . kõik ühte tükki jääb ja kiiresti liigub , siis on ainult lust vaadata seda . ja muidu loomulikult , kui käin ikka seda mööda line-up'i ala ringi ja boksi ala , siis neid tuttavaid , kes aastate pikku on . ja loomulikult neid nii-öelda mehaanik- . Lähme jälle kolmanda ringiga edasi ja samas running orderis ehk siis järjestuses , nagu oli meil ka esimene ja teine ehk siis run what you want .
Barber ees paremal rajal. Korralik start. Karmate Karssonilt. No boss, kurda muret. Vaheraport, kõik on hästi, midagi katki ei ole. Korras kahtlustasime siin, et võibolla oli midagi käigu ovastikuga jamast, sest kuidagi nagu siukene vedel oli veits. Aga võitsin kiiresti lahti selle sama munaka, mis meil kiltsi testis katki läks. Ja panin tagasi kokku, kõik on idekas, midagi probleemiks ei ole ja nagu ennem. Võibolla oli kõik minu peas kinni, lihtsalt kujutasin ette omale. Võibolla tõesti. Aga siia maani siis 4 ringi, aga 5 sõitu, kuna ühes sõitus oli selle ajavõtusüsteemiga mingi error. Mingi error? Sa ise tekitasid selle errori? Ise nad suunasid mind sinna reaale. Oma igat paendi kehvast kiinni. Sumsiga sa puhusid ajavõtusüsteemi paigast ära. Et minu see küljesumps, küljekahur, kaheraudne nagu Karl ütleb, see puhus seal natuke ajasüsteemi minema. Ja siis see läinud kirja ja saime kordusaundi. Aga sealt midagi nagu väga head tuld ja nüüd viimane ring, siis 4. ring, aga 5. sõit. See tuli siis siiani meie päeva parim 7.14 ja klassi indeks on tegelikult 7.04, ehk siis me oleme 0,1-ga oleme maas tegelikult. Aga siiamaani vist kiirem konkurenti aega on alles mingi 7.7 või 7.8 oli, nii et tundub, et meil on päris mõnus eduma ja saame üsna rahulikult minna eliminaatoritesse. Kuna meil on kirjas oli 7 osalejad, üks osaleja kahjuks katkestas, siis meid läheb 6 tükki, läheb lõpu eliminaatoritesse. Ehk siis tegelikult vist peaks olema niimoodi, et keegi saab by run'i alguses. Ja ma loodan, et selle mina siis, et siis saab eriti rahulikult võtta. Loogiliselt võttes peaksid olema sina vist? Loogiliselt võtteks peaks olema mina. Aga kus seda, keegi seda ei tea, kuidas need kokku pannakse täpselt? Just. Et ühesõnaga seda me näeme siis. Ja siia kõrvale pidi ka üks kupe rida 5 tulema. Aga tuligi? Tuli, üks kupe ja rida 5 mootoriga. Aga mitte Audi. Aga mitte see, millest sa rääksid videos. Just. Et see kahjuks tekis tehnilised probleemid ja siia võistlusele ei jõudnud, aga ma arvan, et on omanik võtta veesmärgis järgmisele jõuda. Nii et siis pargime järgmisel võistlusel kahekesi kaks kuppe telgi alla. Ja naabrik ka meil, vaata, filmi seda bussi, mis siin kõrval on. Seda bussi ka seal, vaata. Aa, buss on ka seal, jah? Staff on ära tõstatud autosse juba. Jah, jagasid meile igast head Milwaukee kraami, mida võib kurasi maja minna. Et siuke demo buss oli väljas. Igast tead kraami, saime mingid otsikud ja mingi terava noa ja väikse prillid ja... Tasus tulla, no? No, 100%. Või siit tasub normaalselt naabrid vaida omale. Et see on päris hea üllatus oli. Eks me laenisime tungrauda ka, vaata. Seda küll. Meie tungraud ongi praegu laenus ühe Volkswagen Golfi all, mille murdus mootori padi vist ära. Midagi toimus. Mootrukkus alla ja tosooli ajas siia terve raja peale ja siis oli cleanup oli siin pool tundi, tund aega. Võt nii. Ja siis ma arvan umbes 30 mintsa pärast, 25 pärast juba kohtume eliminaatorites siis või? Läheb võistlus lahti alles. Siis alles võistlus algab. Proovime mitte mingil lollust teha. Põhimõtteliselt, kui me võtame hea reaktsiooni, startis mingil lollust idee, siis on meil see kotis. Et kõik on nüüd rooli ja istma vahel kinni. Tuleb nüüd korrata eelmist aastat. Siin oli eelmine aasta, oli üldse kõige esimene võit. Kõige esimene, just. Ja nüüd tuleb korrata seda. Kuna me jälle oleme siuksel päeval, kus mul oli vaja väga kaua taudelda oma linna luba, et siia tulla üldse. Õige, jah. Shout out minu elukaaslasele, kellel on sünnipäev homme. Et me pidime tegelikult praegu üldse reisil olema, aga õnneks saime kaubeldud, et ikka tulin võistlusele, sest et noh, kui ma ei oleks esimese tuld, siis oleks juba punkti kadunud ja tegin kurva nägu ja õnneks. Teadagi, see oli näha. Ketlin tegi eelmine aasta selle lükke, et ta ei esimesele sõitnud ja sellepärast ilmselt jäigi vist ilma. Jep, natukene. Poodiumist. Natukene jäi punkte puudu. Lõpus iga punkt loeb tegelikult. Iga punkt loeb ja sellepärast me oleme alati higistanud kõik kvalifikatsioonid ära sõitnud ja teime proovinud nagu maksimum võtta, et kuskil ei saa nüüri lõdvaks lasta, et seal lõpuetapil võivad need viimased punktid veel päris suurt rolli mängida. Võt nii, aga siis kohtume eliminaatorites või? Rajal tagasi. Rajal tagasi. Väga mõistlik, väga mõistlik. Ega sinna purunenud Audide kalmistule ei taha keegi tattuda, nii et...
karta alla. Tähtame kärnast sinna lõpuni välja. Oleks mina veel kõigil vaadata ja tema endal ka. Ma olen põhjata. Kommenteerid ka või kommenteeri või? Ega ei olegi midagi head öelda. Ise mähkisin ära finaali, mis oleks pidanud minema oma tegelikult olema. Vastan selle Bravo, väga kogenud sõitja. Ja ajas mu selle mental game'i oma stageimisega natuke paigast ära. Tuletati sulle meelde, mida tähendab natuke ebimine. Jep, ja juhtus täpselt see, mis ei tohiks juhtuda. Terv päev ei pannud mitte ühti käiku 7 sõidu jooksul mööda. Ja 8. sõidust panin käiku mööda. Esimesed teisele. Tuli täpselt see, et tõmmasin, vajutasin liiga kõvasti kangi peale, tuli see reverse lockout ja sellega teist ei saa sisse tõmmata. Täpselt nii ongi. Ja viga tuleb otsida kahjuks ainult istme tihendi vahel. Mitte midagi muud pole siin süüdistada, auto töötas ideaalselt ja täielik minu black. Ning ega muud polegi öelda, kui proovime järgmise ürituse speedest siis paremini. Järgmine üritus ei ole speedest ju? Ei ole või? Minust on edra. On edra või? Võibolla küll on tõesti. Aga speedest vist on jah tõesti kuski kaugel. Proovime edral paremini siis. Tegelikult jah, ega see finaal oleks tegelikult nii kui nii tulnud päris tihe sellepärast, et Ivo sõitis 7-2 enne seda. Sõitis või? Jaa, me ei öelnud sulle lihtsalt. Et mitte siin närvi ajada. Okei, see ei üllatav. Seda ma ei teadnud. No näed, see oli väga hea, et sa ei öelnud seda. Et taga otsas ma nagu hakkasin talle järgi jõudma, aga see oli kõik. Sidur ei tööta. Manuval kastiga sõidab Tallinnasse. Stardi magasid ka maha, siis läksid minema, mõtlesime, et okei, vist jõuab järgi äkki, et lootust on, et Audi on suht kiire. Aga siis läks see käika mööda, siis oli teada, et siit enam ei tule midagi. Hakkasin ise rabistama ja ma tean täpselt, mis ma tegin. Ma lihtsalt vajutasin liiga kõvasti käiku ongi peale ja ongi see, et Audil on esimene käik on niimoodi, mida tagurpidi käik on niimoodi, et sa vajutad kangi alla ja liikud esimese alla. Ja vajutasin liiga palju peale ja siis tulebki see lockout sisse ja on kõik. Ei, no tubli. Õppime vigadest ja rohkem sama viga siis ei korda. Teine koht, ka hea. Saab sompuspritsid ikkagi. Pole üldse paha, punktid on selle öögi pärast tead. Ma ei tea, palju see vahe oli esimese ja teise kohal, mingi 200 punkti või? Mitte väga suur, et punktid on väga kõvad ikkagi, et... Põhi on hea all vähemalt toele. Et niisema kasutuseid kindlasti ei olnud, see on kahtlemata. Ja saame sompuspritsida, nii et
pakime asjad ära ja lähme pritsime sampus siis. Tavai. Et vähemalt sampuse mina saan esimesena kätte, nii et mul on rohkem aega seda korki lahti keerata. Vaatame siis. Saab kõik selle krae vahel oma. Vaatame siis, et sa seal mööda ei pane käiku või mida iganes. Mööda tulista või? Jaa. Tavai. Ikka like ja subscribe ja näeme järgmine kord. Tavai. Ja, super.